Okay welcome everybody אונז האלטן דא ריש נון א' סעיף ב'. זאגט די הייליגע מחבר, מען האלט אינמיטן וואס מען מעג טון ערב שבת וואס נישט. איז לאמיר מאכן א סיכום פאר א צען seconds וואס איז געשטאנען פריער. איז געשטאנען אזוי אז א מלאכה, ביזנעס מעג מען טון ערב שבת. און מען גייט רעדן יעצט וועגן וואס איז וועגן שערן, וואס איז וועגן זאכן וואס איז לצורך שבת. אבער וואס האט מען געלערנט? מען האט געלערנט אז נישט דווקא לצורך שבת, סתם א מלאכה טאר מען נישט טון ערב שבת, ביזנעס מעגסטו יא טון. דאס וואס איך זאג דיך טארסט נישט טון ערב שבת, איז לכתחילה אויב א מענטש איז א special מענטש, אפשר פאנגט ער שוין אן זעט זיך אויס מחמיר צו זיין פון מנחה גדולה, דאס איז צוועלף אהאלב, אבער מעיקר הדין וואס נעמט מען אן, ס'הייסט ווען איז די עכטע דין אז מ'טאר נישט, דאס איז נאר פון מנחה קטנה דאס איז צוויי אהאלב שעה פאר די זמן. און דאס איז נאר א זאך וואס שלעפט זיך, א ארבעט וואס קען זיך פארשלעפן. א קליינע זאך מעג מען טון א מלאכה אפילו, איך ווייס, let's say, לאמיר זאגן איינער וועט זאגן אז אריינלייגן א bolt וועט הייסן בונה, let's say, so אפילו עס וועט הייסן א מלאכה אבער עס נעמט איין second, ווייל עס איז נישט קיין לאנגע זאך וואס פארשלעפט זיך וועט מען מעגן טון. דאס האט מען געלערנט ביז דא. יעצט בית, סעיף בית זאגט די הייליגע מחבר. אפשר וועט מען רעדן היינט צום סוף א משהו וואס איז זייער אינטערעסאנט, אפשר וועגן שבת זייגערס, if we have time. לתקן בגדים וכלים לצורך שבת, אויב א מענטש קען איז מתקן זיין בגדים לצורך שבת, מותר כל היום. והוא הדין, בגדי חברו, אם לצורך שבת, ואינו נוטל עליו שכר. אויב מען נעמט נישט קיין שכר, מעג מען עס טון. אויב מען נעמט עליו שכר, דעמאלטס טוסטו נישט נאר לצורך שבת, טוסטו אויך פאר דיין שכר, דעמאלטס איז שוין א איסור. והוא הדין, למי שכותב ספרים לעצמו, ער שרייבט זיך פאר זיך זיינע ספרים זיינע חידושים, דרך לימודו, איז עס מותר. אבל אסור לכתוב לחבירו בשכר. קענסט נישט זיין א שרייבער פאר אנדערע מענטשן פאר געלט. זאגט די, מיר זעהן ווייטער, מיר זעהן ווייטער שוין. ומסתפרין כל היום, קען זיך אפשערן א גאנצן טאג, אפילו מספר ישראל, אפילו א איד איז דיין שער. ויש לאדם למעט קצת בלימודו בערב שבת כדי שיכין צרכי שבת. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ה, ואינו נוטל, איז געשטאנען דא אזוי, אז מען קען מאכן די זיין בגד און אפילו בגד פון א חבר, אבער בגד פון א חבר שטייט דא א תנאי ס'מוז זיין אז דו נעמסט נישט קיין שכר, ואינו נוטל שכר הוא, ואם הוא עני שאין לו מה יאכל שרי, אויב איז ער א עני, די נייע איז איינער וואס האט נישט קיין שום געלט האט נישט וואס צו עסן, איז מותר כגמרא סוף סימן תקמ"ב לענין חול המועד, חול המועד איז אויך די דין אז אז מ'טאר נאר טון נאר דבר האבד נישט קיין נארמאלע ארבעט, אבער אויב די מענטש איז אזוי so poor אז ער האט נישט קיין געלט צו עסן זאכן מעג ער ארבעטן לצורך צו קענען עסן. והוא הדין כל מלאכות המותרות בערב פסח ובחול המועד, מותרות בערב שבת. אפילו יש לו לחם רק שצריך לצורכי שבת לענגב בבשר ודגים ומשקים טובים, גם כן יש לומר דשרי. ס'מיינט נישט ממש א הונגער, אויב ער האט נישט נאר אויב ער האט נישט אפילו שבת party איז אויך און ער דארף ארבעטן פאר דעם דעמאלטס מעג מען אבל בלאו הכי יש לזהר בזה מאוד כי משמע כאן פוסקים דלבד דאין לו סימן ברכה יש חשש איסור בזה דאס איז א טז טז האלט אין די לשון פון די שלחן ערוך איז געשטאנען דארט אז איינער ארבעט שפעטער ווי מען מעג פון מנחה צו מנחה קטנה צו מנחה גדולה whatever איז נאר איינער רואה סימן ברכה טז האלט נישט נאר סימן ברכה איז נישט קיין פראבלעם ס'איז א איסור אויך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ו' וואס איז געשטאנען דא? איז געשטאנען דא אזוי אז איינער יא איינער שרייבט קען ער שרייבן פאר זיך אבער פאר יענעם פאר געלט קען מען נישט לכן זאגט גם כותב סתם ער שרייבט מזוזות שלא יכתוב בשכר, אם לא שהוא צריך עתה למזוזה או ספר תורה או תפילין או שהוא דחוק לצרכי שבת, נאר ס'איז דא נאר מ'דארף א מזוזה ממש אדער מ'דארף א ספר תורה צו ענדיגן פאר שבת, אדער דער מענטש אליין איז א עני אזוי ווי פריער און ער דארף צרכי שבת. שוין, איז געשטאנען דא ווייטער אז מ'קען זיך שערן, קען מען זיך שערן א גאנצן טאג, מספר ישראל. פון א שערער א איד, דהיינו, אפילו אם הספר נוטל שכר, אפילו די שערער די מקווה איד און ער נעמט געלט פאר דעם, והטעם, דנראה לכל שעושה המסתפר לצורך שבת לכך שרי. דא קען מען נעמען אפילו געלט ווייל יעדע איינער זעט ס'איז קלאר אז ער טוט עס לצורך שבת, ממילא מעג מען, ולא דומה לתיקון בגדים שאסור נטילת שכר, דהתם אינו ניכר בפעולה שהיא לצורך שבת. מה שאין כן בזה איז עס קלאר. ועל כן יש ליזהר מלגלח לאינו יהודי, טארסט נישט אפשערן א גוי, איז די איינער וואס שערט יא אידן דארף ער קען ער נישט שערן א גוי זאגט ער, פארשטייט זיך דא מסתמא נאר אויב ס'איז דא נישטא קיין פראבלעם פון אבר יא. אז ער וועט אריין קומען שרייען פארוואס שערסטו זיי יא און זיי נישט, אויב ער האט נישט קיין וועג זיך ארויסצודרייען, גלייב איך וועט ער מעגן, ווייל נישט וועט זיין, מסתמא דא די היתר פון אייוועלט, לאמיר זען צו ער ברענגט עס אויפן זייט, איך זעה נישט דא, שוין, next. כתב המגן אברהם, אפילו אין שבת אליין איז דא אסאך זאכן וואס מ'איז מתיר אסאך מאל וועגן אבר, ווי הצלה, even די טערעזע לאט אוו fire fighters אויך איז גאר אסאך, זיי האבן אויך אסאך זענען זיי לאזן זיי גיין אויף שבת, אויך נישט אזוי פשוט, קען ס'איז שווערער אפילו אבער. איך קען א איד וואס מ'האט אים, איך ווייס אז מ'האט אים געזאגט קלאר אז ער קען גיין. כתב המגן אברהם, שהאריזל היה נזהר שלא לגלח אחר מנחה אפילו בערב שבת. די ארי האט זיך האט זיך נזהר געווען אפילו נאך מנחה אפילו בערב שבת. יעדן טאג נאך מנחה. יא, אה, אזוי ווי דו זאגסט. זעט אויס. יא, אזוי ווי דו, ער גייט, ער גייט דאס מסביר זיין די וואס דו טענה'סט. אז די ווארט איז אז די ווארט איז אז ס'איז נאך מנחה ס'האט נישט צו טון מיט ערב שבת. וביאור כוונתו דמה שכתוב אחר מנחה היינו אחר שהגיע זמן מנחה, אבל לא מיינט שהתפלל מנחה האט שוין געדאווענט, והיינו דקאמר אפילו בערב שבת רוצה לומר לא מיבעיא בכל שקודם שהתפלל מנחה אלא אפילו לצורך שבת שהיא מצוה, די ווארט איז אז יעדן טאג טאר מען נישט, אזוי האט מען שוין געלערנט אז מען טאר נישט טון מלאכות וואס קען זיך פארשלעפן פאר מען האט געדאווענט, דא זאגט ער אפילו לצורך מצוה האט ער נישט געמעגט, גם כן לא היה מגלח אפילו אחר שהגיע זמן מנחה ולא התפלל, בעולם אינו ניזון מזה, ואפילו אחר שהגיע זמן מנחה קטנה, אפילו ס'איז שוין צוויי האלב שעה פאר די זמן, איז די עולם שערט זיך אפ. זאגט ער יש לומר, כיוון שקורין לבית כנסת לא שכן שיעבור על ידי זה זמן תפילה, וויבאלד מ'רופט אין בית מדרש, ממילא האט מען שוין דעמאלטס געזען אז ווייל פלעצער ווי מ'רופט אין בית מדרש דא איינער וואס דערמאנט דיך אז ס'גייט קומען שבת, דארף מען נישט מורא האבן צו טון א מלאכה ווייל עס stop ן די second ס'קומט שבת. אבער פארשטייט זיך אז אויב מ'שוין דעמאלטס, הא? מנחה, יא. right. רעדט מען פון מנחה נישט פון שבת. ביסט גערעכט, דא מיין איך יא די צו דאווענען יא. so די places ווי ס'איז דא די alarms יא ווי ס'איז דא די זאך אז מ'רופט אויס פאר שבת איז עס זיכער גוט לכאורה ווייל דעמאלטס מ'דאווענט מנחה נאכדעם. מסתמא אבער די שאלה איז א פלאץ ווי ס'איז נישט דא צו ס'איז כ'ווייס. שוין, ס'קען אז ס'דא ס'דא די אנדערע היתרים ווייל ס'דא שומרים און ס'דא אנדערע מענטשן ארום און ארום וואס האבן זיך נישט געשוירן און רוב פלעצער ווי מ'שערט זיך זייער שפעט איז דא לעצטע האסטו דיין ווער שערט אים? איך ווייס זיין זון זיין באשערער. מקווה איד. הא? מקווה איד. מקווה איד. so דאן דארט איז זיכער דא מענטשן וואס האבן זיך נישט געשוירן זיי קענען זיך דערמאנען if they see you so could be דאס איז אליינס א תירוץ מ'האט אויך געזען דעמאלטס תירוצים אז האט א זמן תפילה, א קביעות'דיגע זמן העלפט עס אויך, א קביעות'דיגע מנין, but here, שבת, I don't know וואס האלט אין ענק, שבת א קביעות'דיגע איז נאר פאר שבת, איז called קביעה? It's only one day the week, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די ווארט, די ווארט איז. שבת קומט שבת. יא okay, מסכים. היינטיגע צייטן יא. ויש לאדם, אגב איז דא אז ס'איז דא אנדערע פלעצער ווי די משנה ברורה שרייבט אין תקל"א ברענגט די ברענגט ער אז אויב א מענטש האט זיך נישט געשוירן און ס'איז שוין טאקע נאך זמן ס'איז א מענטש זאל זיך שערן פארדעם אבער אויב עס מ'האלט שוין שפעטער און מ'האט מורא אז א מענטש אזוי ברענגט ער דא אין thirteen די צווייטע שטיקל ברענגט ער אז אויב א מענטש האלט שוין פאר גלייך פאר יום טוב, און אויב ער וועט זיך נישט שערן יעצט העט ער אריין גיין אין יום טוב ווען ער איז מנוול, קען ער זיך יא שערן אפילו נאכדעם. זאגט די הייליגע, ס'קען זיין א גיי, יא sometimes people ווייסן מ'שלעפט זיך אויף די לעצטע מינוט. סאו מ'דארף עס טון פארדעם, אויב מ'האט נישט קען מען. זאגט די סעיף קטן ח', וואס שטייט סעיף קטן ח'? א מענטש זאל ממעט זיין בלמידה בערב שבת, יש לאדם, לכן אין קובעין ישיבה באיזה מקומות בערב שבת, ס'דא פלעצער ווי מען ווי מען האט נישט קיין פרט קיין סדר, דאכט זיך אז ערגעץ שטייט אז אזוי איז געווען די מנהג אין ארץ ישראל, כ'מיין למעשה איז אסאך פלעצער אין ארץ ישראל שוין נישט דא איז נישט דא קיין סדר, ובספר סדר היום, ס'דא אין בעלז עפעס איינער פון די איינער פון די ראש כוללים, forgot what your name what his name was, איך האב אמאל געהערט א recording פון אים, און ער האט געהאט געזאגט אז א גאנצע מעשה מיט א חלום, א גאנצע דאס funny שרעקעדיגע מעשה, כ'מיין בעלזער רב האט אים געזאגט ער זאל עס ער זאל עס. ער זאל עס נאכזאגן, איך מיין it was on, I think it was on פרדס שלמה האב איך עס געהערט. קיצור ער זאגט דארט א גאנצע מעשה מיט א חלום ווי זיי זענען געקומען פארהאלטן געוויסע זאכן וואס ער וועגן אלס ראש כולל, איינע פון די זאכן איז פארוואס איז נישט דא קיין פרייטאג סדר. און אנדערע זאכן איז געווען פארוואס ער איז נישט גענוג שטרענג פאר זיין יונגעלייט זיי קומען אביסל שפעט. א גוטע חלום. ער האט דערציילט א גאנצע א גאנצע לאנגע very interesting actually שוין. וכן אין קובעין ישיבה באיזה מקומות בערב שבת. איך מיין דאכט זיך I remember די אינגעלייט האבן גערעדט דא וועגן דעם דא אז אז מ'גייט אנהייבן אפשר צו האבן כולל פרייטאג וועגן דעם. כ'בין נישט זיכער, עפעס אזוי. ספר סדר א סדר היום כתב, דאם רגיל ללמוד דבר שיש לו קצבה, אויב מי שלומד עם רבים אל יתן, אויב ער זאגט א שיעור ברבים, אדער א זאך וואס האט א קצבה ווי לאנג ס'נעמט, דעמאלטס מעג מען, ופירש רשי על הסדר ומקרא דבר שיש לו קצבה, ועל כן לא גזרינן שמא ימשך עד הלילה. כ'ווייס אויב ס'איז עפעס א גרויסע פרשה ווי ס'איז די שירה אדער זאת הברכה, maybe ער מוז דעמאלטס רשי אפשר צו לאנג ווייס איך נישט, but נארמאל. ואם לא ימצא אחר כך לקנות אז לא יקבע הלימוד בבוקר. ואין נאלצים רייסן די הינט שערעכט מזה ווי הלכה בקיצור אז אויב ס'איז נישט דא צו קויפן שפעטער קען מען עס טון פארדעם כדי שיכין וואס שטייט כדי שיכין? אז מ'זאל לערנען אביסל ווייניגער דארף זיך צוגרייטן ערב שבת צו טון צרכי שבת ואם יש לו משרת שיכין בשבילו אין צריך דארף ער נישט לערנען ווייניג ער קען לערנען ווי סאך ער וויל אבער ער דארף אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער עפעס מוז ער טון ער דארף אבער נאר נישט לערנען ווייניגער ער קען פארן ווייטער ער דארף א משהו ער דארף עפעס טון פאר כבוד שבת, כל שכן אם הכין ביום חמישי, בוודאי יכול ללמוד כדרכו מי, מכל מקום צריך לתקן איזה דבר לכבוד שבת, אפילו יש לו כמה עבדים, ער דארף עפעס טון, אוי דאס האב איך שוין געזאגט, יא. אפילו האט עבדים דארף ער עפעס טון, וואס? שאפן די מעסער. יא. Anything יא. לאמיר פרובירן צו לערנען די זייט, יא? איר מסכים נאך five minutes? פיר מינוט פון די זייט, דין מלאכה המותרת נישט די גאנצע סעיף נאר ביז אינמיטן, דין מלאכות המותרות ואסורות להתחיל בערב שבת כדי שיהיו נגמרים בשבת כבו ז' סעיפים. ס'דא א מחלוקת א מחלוקת בית שמאי ובית הלל שוין אויב מ'מעג אריינלייגן זאכן ערב שבת, למשל ער גייט אריינלייגן עפעס to dye צמר, ער לייגט עס ערב שבת און אזוי א גאנץ שבת ווערט עס בעסער און בעסער, אלע די מיני מלאכות, די שאלה צו ס'איז מותר צו טון ערב שבת און ס'וועט ווייטער געשען אין שבת, איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל, מ'פסק'נט ווי בית הלל אז מ'טאר נישט, אז מ'מעג יא, I'm sorry, נאר געוויסע זאכן וואס מ'טאר נישט, דאס גייט מען רעדן דא. מותר להתחיל מלאכה בערב שבת סמוך לחשיכה אף על פי שאינו יכול לגומרה מבעוד יום, והיא נגמרת מאליה בשבת ס'ענדיגט זיך אין שבת פון זיך אליין, כגון לשרות דיו וסממנים במים והן נשרות כל השבת. ער שורה די זאכן דיו מיט סממנים די colors און ס'ווערט פון זיך און ס'ווערט בעסער א גאנצע שבת מעג מען ולתת אונין פירוש אגידו של פשתן לתנור כדי שיתלבן עס זאל ווערן ווייס פלעגט אריין לייגן פשתן אין א אויוון צו ווערן ווייס ולתת צמר לתוך יורה לייגסט אריין די וואל אין א גרויסן טאפ שאינו על האש והיא תוכה בטיט, דעמאלטס מעג מען. אויב דו לייגסט אריין די צמר צו ווערן באקומען א color, און דו לייגסט אריין אין א טאפ וואס איז תוך בטיט מיינט אז מען האט אריין מען האט געלייגט טיט ארום און ארום די טאפ, וואס דאס גייט העלפן אז אז ס'וועט זיין אביסל שווערער אויפצומאכן גייט זיך די מענטש דערמאנען אז מען טאר עס איז שבת און מען טאר נישט טון קיין שום מלאכה מיט דעם, און ס'טאר נישט ליגן אויפן פייער, שאם היא על האש אסור, שמא יחתה. אויב ס'ליגט אויף די אש האב איך מורא אז ער גייט מחתה זיין און ער גייט אויסמישן די די צמר אדער טון any אנדערע מלאכה וואס ער קען טון אפילו אינו על האש אם אינה תוכה בטיט אסור שמא יגיז בה בכף אז אויב ס'נישט דא די תוך בטיט האב איך מורא ער וועט מישן מיט די מיט די לעפל די צמר זאל עס גוט אריינגיין די color. אבער אדער אויב ס'איז על האש האב איך מורא ער וועט מחתה זיין מיט די גחלים וועט ער אומשפילן מאכן גוט שטארק די פייער. והמגיס בקדירה, אפילו אינו על האש, חייב משום מבשל אזוי ווי אויף מבשל. נאך איין זאך, ומותר לפרוס מציבות חיה ועוף, מ'מעג אויסשפרייטן א וואס איז מציבה? א נעץ, חיה ועוף ודגים והם נצודים בשבת, און ס'ווערט אריינגעכאפט אין שבת. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', לשרות דיו, ובשבת אסור משום מגבל, וואס איז די איסור ווען מ'טוט עס אין שבת, מ'איז עובר אויף גיבול, שמערב הדיו והמים ביחד, ער מאכט עס אזוי ווי, ער קנעט עס אזוי ווי צוזאמען, ער מאכט עס איין זאך. יש אומרים דאסור משום צובע, איז דא א איסור אלס צובע, ואפילו הכי כיוון שהתחיל בזמן המותר, ווייל זיך טון ערב שבת. ממילא נגמר ממילא נגמר הפעולה בשבת שרי איז עס מותר. וכן בכל הני דקא חשיב יש בהם איסור דאורייתא כשעושה אותו בשבת אפילו הכי כיון שמתחיל בערב שבת. הא? איז עס מותר. אפילו הכי כיון שהתחיל בערב שבת שרי איז עס מותר. של פשתן לתנור, וואס איז געשטאנען דא? דא געשטאנען אז די ענין של פשתן טאר מען נישט אריינלייגן אין תנור כדי עס זאל ווערן ווייס, אפילו איין טיך. וואס? נישט ווייס, לאנג מיט ווייס. נישט לאוו נישט זאל ווייס ווערן, מיינט זאל clean ווערן, יא? Clean? יא. מיין אזוי. ניין? אפשר מאך איך א טעות? לאמיר זען. אדער איך מיין פשוט פשט. אפשר זעה איך א. ס'קען מיינען clean, ס'גייט עס וואר. הארט געקאכט. סלאוועני איז נקי שם בשבת, ווערן clean. Clean. יא. של פשתן לתנור אפילו אין טיח כיסוי בטיט, אפילו הכי לא חיישינן שמא יגלה הכיסוי ויחתה בגחלים, דכיון דהרוח קשה להן לא חיישינן שמא יגלהו. וואס זאגט ער דא? אז דארט שטייט ביי תנור שטייט נישט ס'דארף זיין אז ס'דארף זיין טח בטיט פארוואס? און ביי טאפ יא. די דעקל. Right, אדער די דעקל פון די תנור. איינס רעדט פון א תנור איינס פון א טאפ יא. פארוואס זאל דארף נישט זיין טח בטיט? דעם זאגט ער ווייל די ווינט וואס קומט אריין אין דעם רוימט עס סאו קיינער גייט נישט קומען אויפמאכן. צמר לתוך היורה והיא קולטת הצבע, ס'באקומט די קאלער. אסור שמא יחתה איז אסור. אויב ס'איז אויפן אש, כ'האב מורא שמא יחתה די גחלים, אויפדרייען די גחלים זאל ווערן שטערקער די פייער, היינו אפילו יש זמן שיקלוט עין הצבע מבעוד יום, אפילו די קאלער וועט קענען ווערן ערב שבת, אפילו הכי אסור, א גרויסע חידוש פארוואס? שמא יחתה כדי לקלוט היטב, כ'האב מורא עט וועלן זאל זיין לקלוט היטב זאל ווערן זייער גוט, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס איז מער חומרה'דיג ווייל א מענטש וויל זאל אייביג זיין נאך בעסער נאך בעסער נאך בעסער, ממילא אפילו עס וועט באקומען די קאלער איז דא א איסור חמור ער וועט וועלן זאל ווערן בעסער. שמא, והמגיס איז געשטאנען דא אז עובר אויף מבשל, הנה אף דמחבר השווה הגעתו ביורה להגעתו בקדירה, אינו שווה לגמרי. דבקדירה אם מבושלת כל צרכו, תו ליכא ביה איסורא, א עסן אויב ס'איז געקאכט געווארן אינגאנצן איז שוין נישטא קיין איסור. ואילו ביורה, א יורה וואס מ'רעדט דא אריינצולייגן די צבע, אסור בכל גוונא להגיס בה, כדלהלן לקמן בסימן שי"ח, סעיף י"ח, ועל כן, פארוואס אויך די סברות, אדער פראבלעם איז אלס צבע, אדער מענטש וויל מער, and it's never enough, ס'דא די סברות, ועל כן, אסור לתת צמר ליורה רותחת סמוך לחשיכה שאינה טיחה. אף שיש שהות לקלוט הצבע מבעוד יום, שמא יגוס מחשיכה טאמער ער האט עס געטון ביינאכט. חיים שמבשל איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז א מגיס בקדירה איז עובר אויף מבשל, ועל ידי הגעתו בקדירה דורך אויסמישן די טאפ, רותחת נתקרב הבישול במהרה ווערט עס בעסער געקאכט און שנעלער געקאכט, ממילא ווערט עס אסור. מצודת חיה איז געשטאנען דא אויב דו שפרייטסט אויס ערב שבת מעג מען, און בשבת שבת אליין אם הוא עושה כן. ובשעת פריסתו נכנס החיה לתוכו, חייב משום צידה. אבער דאס איז דווקא נאר אויב ער טוט עס בשעת מעשה, אז בשעת דו לייגסט ארויף די צידה, די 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 נעסט, די זאך צו נעץ צו כאפן די די חיה, קומט ער גלייך אריין, דאכט זיך ס'איז א תוס' זאגט אזוי, עס דארף זיין דווקא אזוי איז מען חייב מן התורה, אבער אויב ס'געשענט נישט גלייך, איז נאר איסור דרבנן. Okay, מיר stop ן דא היינט.